А мавлидди, и чна тухузва, вероубеждениедиз са зарални гузвач. Анжах хийир гузва. Къуват гузва. Вероубеждениедиз къуват гузва. Вучиз лагьайтӀа, зун жезва мажлисрик, мавлидрик. Рахазва алим хьайитӀани, жув рахаз хьайитӀани, чна сифтени-сифтени Аллагьдин тӀварцӀелай башламишзава. Тавгьиддилай башламишзава. Ва лугьузва, гъавурдик кутазва, чун халкьнавай Халикь авайди я. Чна гьадаз ибадатна кӀанзава. Чун гьавиляй Аллагьди халкьнавайди. Ина са чӀуру ихтилатни авач хьи. Хъуьтуьлариз алахъна ман куьн, яни эвер гуниз, диндиз, эвер гуниз, диндикай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдихъ муьгьуьббат хьун, гьадан къилихрикай, адакай хабар гузва чна. Идак са зарални квач хьи. Чна гьар сеферда диндин кӀвалах са месэла къачудамаз, чна гьакӀ гьина-гьана ава, чна килигна кӀан алимри вуч лугьузватӀа. Имам Бухаридин ктабдиз шаргь авуна Ибн Гьажар Аскъаланиди вичин ктабда мавлиддин тарифар ийизва, мавлид мярекатдин вичин тарифар ийизва. Заур стха, ихьтин са кӀвалах ава, Агьмад стха, идалай вилик, гьелбетда, авазва и са арада хьана, мавлидар авай туш, ихтияр авай туш. Ну, альгьамдулиллагь, шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, эхир вахтара а ихтилатар тӀимил хьанва, исятда гьа авач лугьузвайбур вуч тир? Гьабуру чпи-чпи мярекатар ацукьна нашидар кӀелзава. Ахпа лагьай вахтунда бес куьне лугьузватӀа чна, ам туш, ам гьа са Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хайи юкъуз ихтияр авачир лугьузва. За вакай и суал маса къайда хабар кьан. За ваз гуз суал, я стха, чун кьуд кас ацукьна, за Къуръан кӀелзава, инал ацукьна абурукай. Вуна диндикай, кпӀуникай ва масакӀа шейэрикай ихтилат ийизва. Заур стха диндин шиирар кӀелзава, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم тарифар ва я диндин манадин тарсунин шиирар, ва са касдин садакьа гузва. Ихтияр ава. И кӀвалах, идаз гьич делил герек къвезвач. Ибур вири суннада авай кӀвалахар я. Къуръан кӀелун сунна я, гьадисар кӀелун сунна я, шиирар кӀелун Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин шиирар кӀелун чкаяр ава, ам шаир тушир. Анжах шиирар кӀелун чкаяр ава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم инал асгьабийри шиирар кӀелна, вичин вилик шиирар кӀелна, садакьа гун им жегьеннемдин вилик пад хуьзвай кӀвалах я. Лакин и суал вич, инсанри са бязи вахтара ихтияр авачтӀа, маса алцурар хьанва.